أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Siddik radıyallahu anh'un zikri devam ediyor. Beyt-i Akabe-i Saniye konusunda bunun zikrinde şöyle yazılıdır. Beyt-i Akabe Saniye zamanında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hz. Ebu Bakır, Hz. Ali ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hz. Abbas vardı. Hz. Abbas onun bu toplantının yöneticisiydi. Hz. Ali'ye görevlendirdiği bir dağda ve başka bir dağda Hz. Ebu Bakır'ı görevlendirdi. Onları korumak için. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicreti inde Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh beraber idi. Onun zikri vardır. Yazılıdır ki Mekke kafirleri Mekke'deki Müslümanlara durmadan zulümleri çoğalıyordu. Bu arada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir rüya gösterildi. İki Müslümanlara yer gösterildi. Hicret edeceği yer. Bahçeli bir yer idi. Fakat ismi söylenmedi. Ve denmedi ki onun coğrafyasını, haritasını görerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi ictihad ederek buyurdu. Hacer yahut Yamame olacak. Sahih Buhari'nin bir rivayetinde zikri vardır. Ona göre Resulullah buyurdu. Fazahaba vahli ila annahal yamamatu o hacerun fa izahiyel medinetu yasrib. Benim düşüncem şöyle gitti ki o Yamama yahut Hacer'dir, fakat ne göreyim ki o Yasrib şehridir. Yamama dahi Yemen'in meşhur şehridir. Ve Hacer İslam'ın birçok yeri vardı. Bahrayn'ın bir şehridir ve Bahrayn'ın bir kısmı Hacer olarak isimlendiriliyordu. Her neyse belli bir müddet sonra durum değişti. Ve Medine ile birlikte oradaki Ansarlar İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala ilham etti. O yeri Yasrib yeriydi. Daha sonra Medine adıyla meşhur olacaktı. Hz. Akdes Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu ictihadından bahsederek diyor ki hadis var. Zahaba vahli ila annahal yamamatu bil hacer ve izahiyel medinetu yasrib. Bu açık beyan ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ictihadıyla gaybi haberin yerini beyan ettiydi. O doğru çıkmadı, yanlış çıktı.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zulüm görmüş olan Müslümanlara Medine'ye doğru hicret etmelerine izin verdi. Bunun üzerine Mekke'deki Müslümanlar Medine'ye doğru hicret etmeye başladılar. Diğer taraftan Beyat-i Akbe Saniye'den sonra bu hicrette dahi hızlandırdı bu hicret ve evler ve mahalleler boşalmaya başladı. Bu durum Mekke'deki zalim liderleri daha da öfkelendirdi ve onları öfkelendiler. Başka bir adım attılar bunun üzerine. Bu mazlumlara hicret etmekten dahi mani oldular ve zulümün yeni yollarına başvurdular. Bazen kocasının gitmesine izin verdi fakat çocuk ve karısı alındı onun elinden. Bazı kimselerden mal şu bahaneyle elinden alındı ki bu senin bir Mekke'de sen onu kazandıydın. Eğer buradan gitmek istersen bütün bu parayı bize ver. Bazen annenin sevgisinden bahsederek dediler ki anne ile görüş. Ve daha sonra yolda kendisini yakalayarak bağladılar ve odalara attılar. Fakat iman devleti olan ve İslam sevgisi olan sabır ve şükreden müminlerin cemaati divaneler gibi Medine'ye doğru hicret etmeye devam etti. Her neyse Mekke Müslümanlardan boşaldı. Hicret edebilecek Müslümanlardan. Onlar hicret ettiler. Şimdi bazı zayıf ve çaresiz Müslümanlar geri kaldılar. Onların zikri Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan edilmiştir. İllal mustazafina minel ricale vel nisae vel vildane la yastatiyuna hilatan ve la yahtaduna sabila. Erkekler, kadınlar ve çocuklar dışındaki onlar zayıf yapıldılar. Onlar bir hile ellerinde yoktu. Onlar oradan çıkma yolunu da bulamıyorlardı. Onlar dışında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın iznini bekliyordu Medine hicret etmek için. Hz. Ali Mekke'deydi. Fakat Hz. Ebu Bakır Siddik hicret iznini almak için geldi Resulullah'a. Resulullah buyurdu ki biraz bekle. Bana da izin verilecek inşallah umuyorum. Ya dedi ki sen bir rivayete göre acele etme. Belki senin için Allah-u Teala bir yol arkadaşı çıkaracak ortaya. Hazreti Ebu Bakır Hazreti ya Resulullah benim annem babam size feda olsunlar. Size dahi izni verilecek mi? Güya hicret yüzünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ayrılmak üzüntüsü gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi dinlere geri döndü ve hicret iradesini geciktirdi. Hekimane bir şekilde 2 deveyi satın aldı. Onları otlatarak hicret yolculuğu için hazırladı. Bunların zikrini yaparken Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi dostları hicrete hazırladılar. Birdenbire Mekke'den aileler yok olmaya başladılar. Sonra Allah-u Teala'nın krallığını bekleyenler dahi cesaretlendiler. Bazen bir gecede Mekke'nin bütün sokağı kilitleniyordu ve sabahleyin şehir ahalisi sessizlik görünce öğreniyorlardı ki bu sokakta yaşayanlar hepsi Medine'ye hicret ettiler. İslamiyet'in bu etkisini görerek o da insanlar arasında yayılıyordu. Onlar hayret içinde kalırlardı. Sonunda Mekke Müslümanlardan boşaldı. Birkaç köle ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bakır ve Hz. Ali Mekke'de kaldılar. Beyan ediyor Mekke kafirleri diğer insanlara mukabil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabiat olarak daha fazla düşmanlık gösteriyorlardı. Görüyorlardı ki kendisinin talimatı yüzünden insanlarda şirkin muhalefeti yayılıyor. Onlar biliyorlardı ki eğer onlar kendisini öldürürlerse diğer cemaat kendiliğinden dağılacak. Onun için onlar diğerlere rağmen Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e daha fazla eziyet veriyorlardı ve istiyorlardı ki kendi iddialarından vazgeçsin. Fakat bu zorluklara rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Eshablara hicret iznini verdi. Fakat kendisi eziyetlere rağmen Mekke'den hicret etmedi. Çünkü Allah-u Teala tarafından izin yoktu. Hazreti Ebu Bakır sordu, ben hicret edeyim. Resulullah cevap verdi ki ala risleka fe inni arju an yuzana li. Ben ise biraz bekle, ben umarım bana da izin verilecek. Darun Nadve'de kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde gizli bir şekilde istişare etmek için toplandılar. Bu konuda yazılıdır. Mekke reisleri şimdi öfkeli içindeydiler ve öfkeleniyorlardı. Müslümanlar onların elinden çıktılar. Bunun üzerine onlar Darun Nadve'de toplandılar. Allama İbni İshak diyor ki Kureyşler gördüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir taife ve eshablar vardır. Onlar Mekke Müslümanlarından değil ve o bölgeden de değildir. Kureyş gördüler. Kendisinin eshabları onlara doğru hicret ediyorlar. Kureyş anladılar ki o barış bir yerde konaklıyorlar. Medine ahalisi tarafından tam koruma alınmıştır, ellerine geçmiştir. Korktular ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret ederek onların yanına gitmesin. Ve Kureyş anladılar ki onlar Kureyş ile savaşmak için hazırlanıyorlar. Onlar kendisi için Darun Nadve'de toplandılar. Çünkü ne karar verilirse orada karar veriliyordu. Her ne zaman kendisi yakında tehlike duyarlarsa orada meşvere için geliyorlardı. Başka bir rivayet vardır. Hazreti Abdullah bin Abbas beyan etti. Onlar toplandılar ve söz verdiler. Darun Nadve'ye girecekler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konusunda fikir itihatisinde bulunsunlar. Onlar söz verdiler. O gün onlar gittiler ve o gün Yom-u Zahme olarak isimlendiriliyor. Onların önünde yaşlı şeklinde bir iblis ortaya çıktı. Yaşlı bir zat şeklinde. Yani öyle bir insan idi ki iblis sıfatına benzeyen bir insan. Her neyse o üzerinde çarşaf vardı ve Darun Nadve'nin kapısında duruyordu. İnsanlar onu bilmiyorlardı. Kapıda onu gördüler. Dediler ki bu yaşlı kimdir? O dedi ki ben Necid ahalisinden yaşlı birisiyim. Ve dedi ki ben sizin verdiğiniz sözü dinledim. Ben şu gayeyle size geldim. Dinleyeyim ki siz ne diyorsunuz. Umarım ki bundan mutlaka iyi bir iyilik elinize geçecek. Kendisi hakkında dedi. Onlar dediler ki tamam içeri gir. Onlarla birlikte içeri girdi. Orada Kureyş'in liderlerinin büyük bir cemaati vardı. Onların açık ellerinde Utba bin Rabia, Şeyba bin Rabia, Abu Sufyan bin Harb, Tema bin Abi, Abu Cehil bin Hişam, Haccac'ın iki oğlu ve birçok kimse vardı. Bunun dışında bazı liderler dahi vardı. Onların sayımı Kureyşlilerden değildi. Bütün herkes orada toplandılar. Fikirler vermeye zamanı geldi. Adamın birisi fikir verdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yakalayalım ve dışarıdan kapıyı kapatalım. Sonra ölümü bekleyelim. Daha önce bunu gibi benzer Züheyd ve Nabga gibi ki şaire ölüm geldi diğer eski yani sonucu bekleyelim. Nasıl daha önce iki şair Züheyd ve Nabga'nın sonucu olduysa ölüm onu yok etsin. Onu bekleyelim. Nasıl onlara ölüm geldiyse kendisi için dahi bu planlandı. O yaşlı Necdi dedi ki hayır.
Allah adına yemin ederim ki bence bu fikir doğru değil sizin için. Vallahi eğer sizler onu esir alırsanız onun onun haberi mutlaka çıkacak dostlarına ve onlar belki size saldırarak bunu sizin elinizden alabilirler. Tekrar onun vasıtasıyla sayılarını çoğaltarak sizi yenilgiye uğratacaklar. Onun için başka bir fikir düşünün. Bu üzerine adamın birisi fikir verdi. Biz onu kendi aramızdan çıkaralım ve şehrimizden sürgün edelim. Onunla bir alakamız yok ki nereye gidiyor, ne yapıyor. Bizden kaybolursa, biz ondan boşalırsak bizim işimiz çoğalacak ve eski durumda kalacağız. Eski yaşlı Necdi dedi ki hayır Allah adına yemin ediyorum ki bu fikir dahi doğru değil. Görmüyor musunuz? Onun sözü ne kadar güzel ve ne kadar tatlıdır ve getirdiği vasıtasıyla nasıl insanların kalbini yenilgiye uğratıyor. Allah adına yemin ederim öyle böyle yaparsanız siz barış içinde kalmayacaksınız. O Arap'ın bir kabilesine insin ve kendi sözleriyle onlara üstün çıksın ve onlar ona tabi olmaya başlasınlar. Sonra onlarla birlikte size ilerlesinler ve sizin şeyhinizde ezsinler. Sizin muamelelerinizi ellerinizden alsınlar. Sonra istediği şekilde size muamele yapsın. Onun için başka bir fikir ileri sürün. Bunun üzerine Ebu Cehil dedi ki benim fikrim şudur. Kureyş'in her kabilesinden birer genç haseb nasebe sahibi bir genç seçilsin ve her birinin elinde keskin kılıç verilsin. Sonra onlar Müslüman Hazreti Resulullah'a kasıt etsinler ve bir adama saldıracaklar gibi saldırsınlar ve onu öldürsünler. Böylece biz ondan necat bulacağız. Böyle öldürmenin neticesi şu olacak ki bunun kanı bütün kabilelere dağıtılacak ve Benu Abdümenaf bütün her kabileyle savaşamayacaklar. Onun için diyet almaya razı olacaklar ve biz diyet vereceğiz. Bunun üzerine Necdi dedi ki bu fikir doğrudur. Diğerler boş sözlerdir. Bunun üzerine herkes kabul etti bu fikri. Diğer tarafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu durumu Resulullah'a anlattı. Allah-u Teala o diyor ki ve yemkuru bekallazina kafaru li yusbetuka o yaktuluka o yukhrijuka ve yemkurunallahu ve yemkuruna ve yemkurullahu vallahu khairul makirin. Hatırlayınız kafirler senin hakkında plan kuruyorlardı ki seni bir yerde tutursana ya seni öldürsene ya vatanından sürgün etsinler. Onlar plan yapıyorlardı ve Allah-u Teala onların mekrine mukabil makir yapıyordu ve Allah makir edenlerin en iyisidir. Ve Cibril vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hicret izni dahi verdi. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Mekke kafirleri Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye kastettiler. Allah Celle Şanuhu bu pak sevgisini bu kötü iradeden haber verdi. Ve Mekke'den Medine'ye hicret etmeye izin verdi. Emretti ve başarılı bir şekilde geri geleceğini müjde verdi. Eyleyin. Ya sıcak gün idi. Allah-u Teala tarafından kendisine bu haber verildiği zaman hicret izni verildikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkatli bir şekilde Hazreti Ebu Bakır'ın evine gitti. Eyleyin. O saatlerde Mekke'nin insanları genellikle kendi evlerinde kalıyorlar. Ve birbirlerinin evine gitmiyorlar. Ve daha fazla şöyle dikkatli davrandı ki çok sıcak vardı. Yüzünü ve çehresini dahi kapattı. Ebu Bakır'ın evine yaklaştığı zaman adamın birisi dedi ki Tabrani ve Fathul Bari'de rivayet vardır. Asma dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyuruyor gibi geliyor bana. Ebu Bakır dedi ki benim annem babam size feda olsunlar. Allah adına yemin ediyorum Resulullah bize geldi. Onun sebebi başka bir şeydir. Ve Ebu Bakır korkarak fedayane bir şekilde dışarı çıktı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içeri girince odada Hazreti Ayşe ve Hazreti Asma idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır'a dedi ki
senin yanındaki insanları dışarı çıkar. Hazreti Ebu Bakır arz etti. Ya Resulullah, benim 2 tane kızım vardı burada. Başka birisi yoktur. Yok, başka bir rivayete göre arz etti. Ya Resulullah, sizin ev ahaliniz vardır, ailesi. Başka birisi yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ebu Bakır, bana hicret izni verildi. Hazreti Ebu Bakır hemen arz etti. Ya Resulullah, sizinle beraber ben de olacak mıyım? Resulullah dedi ki evet. Bu Buhari'nin rivayetidir. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır mutluluktan ağladı. Hazreti Ayşe beyan ediyor. O gün ben ilk defa öğrendim ki insan mutluluktan da ağlayabiliyor. Bundan sonra orada hicretin planı kuruldu, yapıldı. Hazreti Ebu Bakır arz etti. Ya Resulallah, bu gaye için ben 2 deveyi satın aldım. Onlardan birisini siz alın. Resulullah dedi ki fiyat vererek alacağım. Fiyat vermeye ısrar etti. Hazreti Ebu Bakır için başka çare kalmadı. 2 deveyi 800 dirheme satın aldı. 400 dirheme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem satın aldı. Ya bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu 800 dirheme aldı onu, o deveyi. Sonra karar verildi ki ilk menzil Sevr mağarası olacak ve 3 gün orada kalınacak. Ve karar verildi ki öyle bir uzman alınsın ki Mekke'nin 4 tarafındaki bütün maruf ve gayr maruf yolları bilsin. Bunun için Abdullah bin Ureykız ile konuşuldu. Müşrik idi fakat uysal bir kimseydi, diyanetdar uysal bir kimseydi. Sirat yazarlar onun hakkında diyorlar ki Müslüman olmadı fakat bir rivayete göre sonunda Müslüman oldu. Her neyse 3 deve verildi kendisine ve verildi ki tam 3 gün sonra Sevr mağarasına gelsin. Hazreti Abdullah bin Ebu Bakır bir genç idi. Ona görev verildi. Her gün Mekke'nin meclislerinde dolaşarak haber verecek ki ne konu oluyor. Sonra Sevr mağarasına gelerek rapor verecek. Hazreti Ebu Bakır'ın bir kölesi Amir bin Fuhayra, ona bu görev verildi. Kendi keçilerini Sevr mağarasının etrafında otlatacak ve geceleyin onların sütünü verecek. Ve Mekke'den çıkmak zamanı tayin edildikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır'ın evinden kendi evine geri döndü. Buraya gelerek Hazreti Ali'ye hicret programından bahsetti. Ona bir görev verdi. Bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek yatağında kırmızı bir çarşaf, Yemeni çadır, çarşaf alarak uyuyacak. Resulullah onu alarak uyuyordu ve kendi canı sarf edip hizmetçiye kesin fikir verdi. Korkma ve rahat bir şekilde yatağında yatma. Düşman sana bir zarar veremeyecekler. Sadık ve Emir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Makke ahaliyanın verdiği emanetleri veriyordu ve sorumluluk vardı. Onun için dedi ki insanlara emanetlerini geri verirken bana geri gel. Hazreti Ali'ye buyurduk, emanetler geri ver ve bana gel Medine'ye. Hazreti Ali 3 gün Mekke'de kaldı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tarafından insanlara emanetleri geri verdi. Ondan bu işi bitirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Kuba'da birleşti. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinden dışarı çıktı. Mekke kafirleri kan akıyordu gözlerinden, öfkeden dolayı. Ellerinde kılıç, dışarıda bekliyorlardı Resulullah evinin etrafında. Geceleyin 1 saatte gecenin yarısında Resulullah'ı öldürelim diye düşünüyorlardı. Ve Ebu Cehil onların lideriydi. Kibirli bir şekilde alay ederek diyordu ki Muhammed diyor ki eğer siz onun konusunda ona tabi olursanız Arap ve Acem'in kralı olursunuz. Sonra kendi ölümünüzden kaldırılacaksınız. Sizin için Ürdün'ün bahçeleri gibi bahçeler olacak. Eğer böyle yapmazsanız sizin aranızda kan dökülecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı ve buyurdu. Evet, aynısını diyorum ben. Ve Sure Yasin'in bu ayetlerini okudu. Yasin vel Kur'anil Hakim.
innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim tanzilal azizir rahim letunzira qawmam ma unzira aba'uhum hum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aglalan fahiya ilal azqani fahum mukmahun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Ey lider, Allah adına yemin ediyorum, sen şüphesiz mürsellerdensin, mustakim yol üzerindesin, kamil ve üstünlük merhamet eden sahibinin hadisidir. Öyle bir kavme uyarasın ki onun ataları uyarılmamıştır. Onlar gafildirler. Şüphesiz onlardan çoğu üzerinde çoğu tamamlanmıştır. Onlar iman etmeyecekler. Şüphesiz bir onların boyunlarına demir halkaları geçirdik ve onlar kafalarını yukarı kaldırıyorlar. Onların önünde ve arkasında bir engel koyduk ve onlara onları örtük. Sen onları uyaramazsın. Eşittir onlar. Resulullah çıktı ve hiç kimse onu göremedi. Onlar arada bir içeri girerek bakıyorlardı ve teselli buluyorlardı ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi yatağındadır. Bu olayın zikrini Sirat Hatemun Nebiyyin'de Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yaptı. Gecenin vakti vardı, karanlık ve zalim Kureyşliler değişik kabilelerden idiler. Kendi kan iradesiyle kendi evinin etrafında dolaşını çevirmişlerdi. Bekliyorlardı ki sabah olsun. Kendi evinden çıksın. Birdenbire kendisini saldırarak öldürelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bazı kafirlerin amanetleri vardı. Çünkü bütün muhalefete rağmen genellikle insanlar kendi doğruluğu yüzünden kendisine emanet bırakıyorlardı. Onun için Hazreti Ali bu emanetin hesabını anlattı ve emretti ki onları geri vermeden Mekke'den çıkma. Bundan sonra onlara dedi ki sen benim yatağımda yat ve teselli verdi ki Allah-u Teala tarafından bir zarar görmeyecek. O yetti ve kendi kırmızı çarşafı onun üzerine örtü ve ondan sonra Allah'ın ismini anarak kendi evinden çıktı. O zaman çevreciler kendi evinin önündeydiler. Fakat onlar düşünmüyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar ilk gecede dışarı çıkacak. O zaman o kadar gaflet içindeydiler ki onların içinden geçti. Onların haberi bile olmadı. Kendi evini çevreleyen Kureyşliler zaman zaman kendi evine bakıyorlardı. Hazreti Ali'nin kendi yatağında yattığını görerek mutmain oluyorlardı. Fakat sabah oldu. Öğrendiler ki abi onların elinden çıktı. Bunun üzerine sağa sola koşuştular. Eshabların mekanları, evlerini araştırdılar fakat bulamadılar. Bu öfkede Hazreti Ali'yi yakaladılar ve dövdüler. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunun zikrini yaparken şöyle buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birdenbire eski şehrini bırakmak istedi ve muhalifler öldürmek için dört taraftan onu çevrediler bu evi. O zaman bir akrabası ki kalbinde sevgi vardı. Canını vermek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işaretiyle ağzını kapatarak uzandı ki muhaliflerin casusları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dışarı çıktığını araştırmasınlar ve onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olarak öldürmek için orada bulunsunlar. Kasbere kasas sarna dahat can fşanat işkast ki inkar basad sid kunanat yani hiçbir şahit başka birisi için başını vermez, canını vermez. Bu aşktır. Bu iş insandan sıdk ile yaptırıyor. Her neyse. Dedi ki Resulullah geceleyin evinden çıktı. Ne zaman bu rivayet vardır. Zaman hakkında. Bunun da ihtilaf vardı. Bazı kimseler diyorlar ki
ilk gece, sonra orta gece ya son gece diyorlar. Her neyse Resulullah evinden çıktı. Bu konudaki rivayetlerdeki ihtilaf, ondan bahsediyorum. Bir rivayette zikir vardır. Kendi gecenin son kısmında çıktı evden. Muhammed Hüseyin heykel yazıyor. Gecenin son üçünde, vaktinde Resulullah Müslümanlar kafirlerin gafletinden Hazreti Ebu Bakır'ın doğruna gitti ve onun evinin arka kapısından çıkarak Sevr mağarasına gittiler. Sonra bir rivayet vardır. Geceleyin çıktı. Gecenin ortasında Delail-i Nübüvve'de yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır geceleyin Sevr mağarasına doğru çıktılar. Medaric-i Nübüvve'de yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irade etti. Sabahleyin hicret etsin. Geceleyin Hazreti Ali Murtaza Karramallahu Vajhahu buyurdu ki bu gece uymayacaksın ki müşrikler şüphe içinde kalsınlar. Gerçeği bilmesinler. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk gece çıktı oradan. Gecenin ilk kısmında. Onun detaylarında şöyle yazıyor. Çevreciler kendi evinin kapısındaydılar fakat onlar düşünmüyorlardı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar ilk gecede evden çıkacak. O zaman o kadar gaflet içindeydiler ki kendi onların içinden çıktı ve onların haberi bile olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sessiz bir şekilde fakat çabuk bir şekilde Mekke'nin sokaklarından geçiyordu ve belli bir müddet sonra şehir dışına çıktı ve Sevr mağarasının yolunu aldı. Hazreti Ebu Bakır ile birlikte önceden karar verilmişti. Ebu Bakır dahi yolda birleşti. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh bu rivayetlerden şöyle beyan etti. Bu rivayetler hakkında bu olay konusunda Mekke'deki insanlar kendi evinin önünde kendisini öldürmek için toplanıyorlardı. Resulullah gecenin karanlığında hicret iradesiyle evinden çıkıyordu. Mekke insanlara şüphe ediyor olacaklar. Onlar iradelerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi almıştır. Fakat yine de onların önünden geçti. Onlar düşündüler ki bu başka birisidir. Ve Resulullah'a saldıracağına kendisinden gizlendiler. Onların iradelerini Resulullah haber almasın. Bundan önce geceleyin kendisiyle hicret etmek için Ebu Bakır'a haber verildiydi. O dahi kendisiyle birleşti. Ve her ikisi birleşerek Mekke'den çıktılar. Hazreti Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin evinden çıktı. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dışarı gittiğini hiç bir muhalif görmedi. Halbuki sabah vaktiydi. Ve bütün muhalifler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evini çevirmişlerdi. Yasin suresinde Allah-u Teala buyurduğu gibi onların perdeleri koydu gözlerinin önüne ve Resulullah onların önünden geçti. Her neyse değişik rivayetler var. Fakat netice şudur ki kafirler haber alamadılar. Öğrenemediler Resulullah'ın çıktığını. Sonra şu dahi değişik rivayetler var. Kendi evinden çıkarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi yöne gitti? Bir rivayetten bu fikir ortaya çıkıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkmış olacak ve Hazreti Ebu Bakır kendi evinden ve yolda bir yerde birleşmiş olacaklar ve Sevr mağarasına gitmiş olacaklar. Bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinden Sevr mağarasına gitti ve belli bir müddet sonra kendi evine gitti ve Hazreti Ali dedi ki o gitmiştir ve Sevr mağarasına gidiyor. Onun için siz dahi onun arkasından gidin. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasından gitti. Her neyse bu rivayet çok zayıf gibi görünüyor. Bundan şöyle bir fikir ortaya çıkıyor ki güya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır'ı bekledi ve o geç kaldı. Ve Hazreti Ebu Bakır bilmiyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereye gitmiş olacak. Ve her şey Ebu Bakır Hazreti Ali ona beyan ediyor. Hicret gibi en önemli iş ve Resulullah Hazreti Ebu Bakır gibi sorumlu bir kimse o kadar pervasızlık yapamaz. Bu mümkün değil. Onun için bu rivayete göre diğer rivayetler genellikle kitaplarda vardır. Onlar daha doğru ve insafa daha yakındır. Çünkü ona göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinden çıkarak
doğru Hazreti Ebu Bakır'ın evine gitti ve orada Hazreti Ebu Bakır ile birlikte Savr mağarasına gitti. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cesur kızları Hazreti Ayşe ve Hazreti Asma radıyallahu anhuma yol için yemek dahi hazırladılar çabuk bir şekilde. Orada bir kıvranmış olan et vardı keçinin. Onu bağlamak için bir şey yoktur. Hazreti Asma kendi kemerini açtı ve onu ikiye böldü ve yemek bekledi. Birisinden suyu bağladı, birisinde ev bağladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu saniyeleri görüyordu. Buyurdu ki ey Asma, Allah-u Teala sana bu kemere mukabil cennete 2 tane kemer verecek. Yani verdiği kemer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu buyruğu yüzünden Hazreti Asma'ya Zat-ı Nitakayn denilmeye başlandı. Hicretin bu yolculuğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuyordu. وَقُلْ رَبِّ اَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَاَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِنْ لَدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا. De ki ey benim Rabbim, beni öyle idhal et ki benim girmem doğrulukla olsun ve böyle çıkar ki benim çıkmam doğrulukla olsun ve kendi katından bana kuvvetli bir dost ver. Aynı şekilde şu duadahi bunun zikri vardır. Elhamdülillahillezî halakani ve lem ekun şey'en. Allahümme a'inni ala havlid dünya ve bavaika dahar ve masaibel layali vel eyyam. Allahümme sabni fi safari ve akhlufni fi ahli ve barik li fîmâ razaktani ve lekal ve ala salih halki ve kavvimni ve ila rabbi fahabbibni ve ila nâse felâ takilni anta rabbul mustazafina ve anta rabbi a'udhu bi vejhikal kerim allazî aşrakat lehu samâvâtu vel ardu ve kushifat bihi zulumât en yahilla bihi gazabuka ve yanzila aleyya suhtuka a'udhu bika min zavali ni'matika ve fujati nikmatika ve tahavvuli akibatika ve cemiyye suhtika lakal utba khayra ma istata'tu ve la havla ve la kuvvete illa bika. Bütün hamd Allah içindir. O beni yarattı ve ben bir şey yoktum. Ey Allah, dünyanın korkusundan ve zamanın musibetlerinden, gecenin ve sabahleyin musibetlerinden bana yardım et. Ey Rabbi, bu yolculukta benim dostum ol ve benim ehlimde benim halifem ol. Bana verdiğini benim için bereket koy onda ve kendimi tabi kıl kendine ve beni kuvvetlendir. Rabbimin sevgisi haline getir beni. İnsanlara verme beni. Sen zayıfların Rabbisin ve benim dahi Rabbimsin. Senin mübarek yüzün gök ve yer onlardan aydınlandı ve karanlıklar yok oldu. Gel sonradan gelenle muamelesi doğru oldu. Ben onun penahına geliyorum ki senin gazabın bana olsun yahut sen bana öfkelenesin. Sana sığınıyorum. Senin nimetin zahil oluşundan, senin öcünden ve son kararın değişmesinden. Şeyh Zarkani de tahavvule akibatika yerine tahavvule afiyatika kelimeleri dahi vardır. Anlamı şudur ki senin verdiğin afiyetin kayboluşundan ve her çeşit öfkenden senin rızandır. Benim yaptığım her hayırda ben günahdan korunmanın bir hilem yok. İyilik yapmak gücüm yok. Ancak senin elindedir. Senin vasıtanla Kabe'nin önünden geçerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye doğru yüzünü mübarek ona çevirdi
ve şöyle muhatap oldu. Allah adına yemin ediyorum ey Mekke, sen Allah'ın toprağından en fazla seni seviyorum ve sen Allah-u Teala'yı sen en fazla seni seviyor. Eğer senin ahalisi beni zorla çıkarmasaydılar ben buradan çıkmazdım. İmam Behki yazmıştır. Sabır mağarasının bu yolculuk esnasında Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ebu Bakır'ın önünde ve Resulullah'ın önünde ve arkasında bazen sağında ve solunda yürüyordu. Resulullah sordu, arz etti, ya Resulullah ben düşünüyorum ki önden birisi gelmesin, ben sizin önünüze geliyorum. Korkuyorum ki arkadan birisi saldırmasın, o zaman sizin arkanıza oluyorum. Ve bazen sağa ve sola oluyorum ki her taraftan korunmuş olasınız. Bir rivayete göre Savr mağarasına gidene kadar bu yol esnasında ayakları yaralandı. Bir rivayete göre bir sendeledi bir taş ile ve ayağı yaralandı. Savr mağarasına ulaştıkları zaman Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Siz daha burada durun. Önce ben içeri gireyim ki ben iyice mağarayı temizleyeyim. Ve tehlikeli bir şey olursa ben onun karşısında olayım. İçeri girdi, temizledi. Orada ne kadar delikle varsa onları kapattı kendi çarşafıyla. Sonra Resulullah'ın içeri girmesine izin etti. Resulullah Hazreti Ebu Bakır'ın baldırı üzerine başını koyarak uyuduğu bir delik vardı. Onu belki görmedi. Hazreti Ebu Bakır'ın üzerine ayak koyduğu bir yılan yahut akrep soktu oradan. Hazreti Ebu Bakır kımıldamadı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in rahatsız olmasın diye. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözünü açtı. Hazreti Ebu Bakır'ın yüzünün rengini görerek sordu. Ne var? Bütün şey arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi tükürüğünü oraya ledi ve ayak öyleydi ki ondan sonra sanki bir şey olmamış gibi oldu. Diğer taraftan Mekke Kureyşleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evini sarmışlardı. Onları görerek adamın birisi sordu. Burada niye duruyorsun? Dedi ki onlar dediler ki dedi ki adam ben Muhammed'in sokaklardan geçtiğini gördüm. Onlar alay ederek dediler ki o yoldadır, yatağı üzerindedir, evindedir ve biz onu görüyoruz durmadan. Sonra geceleyin karar verdikleri plana göre birdenbire içeri girdiler ve çadırı çektiler ve baktılar ki o Hazreti Ali'dir. Ona sorduk Muhammed nerededir? Dedi ki ben bilmiyorum. Bunun üzerine müşrikler kendisini azarladılar ve dövdüler ve belli bir müddet sonra yakaladılar, sonra bıraktılar. Her neyse oradan öfkeli bir şekilde bu rivayete göre onlar Hazreti Ali'yi azarlayarak döverek geri döndüler ve Mekke'nin her etrafını ve evini araştırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bakır'ın evine dahi geldiler. Hazreti Esma ile karşılaştılar. Ebu Cehil ilerledi ve sordu ki senin babanı ve Ebu Bakır nerededir? Dediler ki ben bilmiyorum nerededir. O pis karakterli Hazreti Esma'nın yüzüne bir tokat attı. O kadar ki onun bir mücevheri düştü. Mekke'de başarısız kalınca Mekke'nin dört tarafında araştırmacıları görevlendirdiler. Reis-i Mekke Umayye bin Half ve kendisi bir araştırmacı alarak bir yola çıktı. Şüphesiz o gerçekten uzman idi, araştırmacı. Ne kadar ona methedersek azdır. O tek araştırmacıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayak izlerini araştırarak tam Savr mağarasına kadar ulaştı. Ve dedi ki Muhammed'in ayakları yalnız buraya kadardır. Bundan sonra öne gitmiyor. Allama Baladri bunun adını Alkama bin Kurs beyan etti. Ve yazdı ki Mekke fethi zamanında Müslüman oldu. Savr mağarasının kapısında bunlar konuşuyorlardı. Ve iki hicret edenler orada gizlendiler. Onların sözünü dinliyorlardı. Hatta Ebu Bakır beyan ediyor. Ben onların ayaklarını dahi görüyordum ve Allah adına yemin ediyorum. Eğer onlardan birisi içeri girerek baksaydı biz yakalanırdık. Fakat tehlike ve musibet anında dahi
Bunlar ilk yalnız değildi. Üçüncü Allah vardı onlarla birlikte. Onun kabza-i kudretinde bütün gökler ve yerler vardır. O kadir-i mutlaktır. Bir tarafta gelmesinden önce mucizane kudretiyle bir ağacı bitirdi ve orada rivayet vardır. Orada örümcek av yaptı ve kuşlar orada şey verdiler. Resulullah'a nasıl zikir verdi, bunun zikri daha sonra olacaktır inşallah Teala. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر